Atenson, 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 nhos partilha live, nhos partilha live, nu tene notísia kenti, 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 e informasons mutu inportanti sobri kuza ki kontise na festival di Boa Vista, ok? Un rápidu live. N sta ben konta nhos kuza ki pasa na festival di Boa Vista e pa nhos sabe más o ménus kuzê ki sta ta pasa, ok? Nhos partilha live pamodi Seba sta ta ben traze nhos notísia inpurtanti, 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 inpurtanti sobri nhos mininu bunita Djodje. Ki na se kabesa Djodje ta pensa ma el ki ta manda na Cabo Verde. Djodje mas un bes disruspeta Grace Évora, disruspeta Beto Dias. É tristi, é tristi kuza ki Djodje ten stadu ta faze. E ten stadu ta pensa ma el ki ta manda na Cabo Verde. E ka ta ruspeta otus artista, ka ta ruspeta promotores, ka ta ruspeta Câmara Municipal. Ka ta ruspeta ningen. Pamodi sinhor Djodje dja poi na se kabesa ma el ki ta manda na Kau Verdi. N ka sabe kenha ki ki pol kela na se kabesa. Nhos ba ta partilha, nhos ba ta partilha e pa nhos ben sabe mas o mes kuze ki nhos mininu bunitu ten stadu ta konporta. Pamodi dja ten txeu ténpu ki es ka staba ta konvida-l pa festival na Kabu Verdi dividu a presus elevadus ki es sa ta pidi. Es sa ta pidi presus elevadu e dos múzika ki el lansa. Eskese ku Juliana pamodi kes lotu ka bali ninhun. Bu ta ba se show el ta kanta Eskese, ta kanta kes múzika antigu ta ngana nhos. E teve festival na ilha di Boa Vista e na undi ki staba Beto Dias e Grace Évora e e Djodje. Nton e es podu tudu na mesmu karu pa es bai pa show. Djodje fla ma el me ka ta bai na mesmu karu ku Beto Dias, me ka ta bai na mesmu karu ki Beto. Me ka ta fika djuntu ku es. E iziji se karu el so, e iziji tratamentu el so. So ki e dja es fazeba oráriu na undi ki Djodje ta kantaba tal óra, mesmu óra ku Grace Évora. Djodje fla ma ki sa ta fitxa show me el. Sa ntende? Staba tudu konbinadu pa Grace Évora fitxa show. Djodje fla ma se ka el ki ta fitxa show, ma e ka sa ta bai. E iziji pa es kore ku Grace Évora di se data. Grace Évora tradu di se oráriu, ba podu na otu oráriu pamodi Djodje iziji ma el ki ten ki toka na kel oráriu la, pamodi Djodje aroganti. E fladu ma e sta mal ku Grace Évora, ma e sta mal ku Beto Dias, ma e tene bifi ku Beto Dias, e tene bifi ku Grace Évora, e tene bifi ku munti otu artista ki N ka pode fla nomi li, pamodi se arogánsia i dja poi na se kabésa ma el ki sta ta manda. Ago el sta tenta da pa spertu i N ten informason di dos MC i rapazinhus ki sa ta kanta ki Djodje sa ta xupa pila sa ta pidi pa faze musika ku el pamodi kualker algen ki odja ta faze musika ta pega e ta ba tenta faze musika ku el e si ke faze ku Neyna e ba txupa Neyna pila pa e faze musika ku Neyna e odja Mucci ta lansa munti musika e ba txupa pila di Mucci pa Mucci faze musika ku el e odja e Neyna, Mucci, e ba xula Edgar Domingos, e ba xula e Apollo Jupe pa es faze musika, musika ku nomi Mundo Sabi, ma kantu akontise lansa Mundo Sabi ku mos di Ponta Ragu la e kansela. Dipos e odja Vado ta lansa Pedrinha. E ba xula Vado pa Vado faze múzika A Magia do Amor ku el ki múzika ka pega. E odja Dany Gato ta ta faze susésu e ba prinda na Dany Gato tanbe. E odja Dany Gato ta ba kanta na show di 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 Rock in Rio e bai e ba prinda e bai na mesmu ora ki Dany Gato ta kanta e pidi Dany Gato pa dexa-l parse pa e parse na kusta di Dany Gato pamo Djodje sta bon prindanti ki sta la ok e prinda na Dany Gato na anhos é pamodi anhos nhos ka ta da konta di kel kuza li el é sa sangisuga di tudu algen. Mitu kaskas e uza e txupa txupa ti ke kore ku el. Mitu kaskas e ingana mitu kaskas ma e sa ta grava kel muzika so ses boka ku el. Mitu bai da letra so ses boka e ba poi mitu pa ta grava letra kantu mitu ka tene mas letra pa dal e kore ku mitu. Ago pa e bai disruspeta Beto Dias i pa e bai disruspeta Grace Évora, lendas di múzika di kabuverdianu ta fla ma ki ten ki ta fitxa show me el, ma ki ten ki ta fitxa show me el i me ka sa bai na mesmu karu ki Beto Dias, me ka sa ta bai na mesmu karu ki Grace Évora. Dipôs go ta ben parse go kel imajen bunitu, Olá pessoal, o meu show na cidade da Praia, tipo, ta ben da pa santu. Omi ka ta ser aroganti pesoalmenti, aroganti ku ses fans, aroganti ku organizadoris di eventu, pa dipôs pa bu ben da pa pa jenti boa nou. Ka bu ben da pa jenti boa, pamodi abo é un ser umanu di mau karáter, un ser umanu ki ka ten karáter. Ami é tistimunha disu. Ami N konxe-u désdi rapazinhu, ami N konxe-u dretu. Kantu ku ta ba atxaba bu mudjer la Brazil, ki N ta studaba la, bu mudjer ta mora frenti di universidadi, el ku Ricky Boy, Ricky Boy ta juga bóla ku mi. Abo bu ta baba la, abo bu ta fazeba show la pa 10 dóla. Bu ta ntende? N konxe-u dretu. Bu ka ta lenbra kantu ku ta ba atxaba Kadi la Brazil? Bu sa ntende? Quando isso aconteceu, pa que não falaste na cara, lá, lá. Pensava la Boa Vista, é festival la Boa Vista. É kuza ki kontise na festival la Boa Vista, undi ke desrespeta Grace Évora. Ma Grace Évora, se ele é homem, ta ben konta kuze ki pasa. É. Si Grace Évora é omi, el ta ben konta kuzê ki pasa. Si Beto Dias é omi, el ta ben konta disruspeta ki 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 Djodje disruspeta-s. As es ten medu? Es, es ka debe ten medu, nau. Nos lenda Grace Évora, nos lenda Beto Dias foi disruspetadu pa Djodje. Sa ntende? La Boa Vista e fla ma e ka ta kanta. E Djodje é gay. Bon, gay é ka el, é omi dretu, é el ten mudjer ku fidju, ka nhos ben pui kuza na nha kabesa. Sa ntende? E nhos fla-l pa e faze album, pa e ka ben ngana algen ku Eskese, eskese, nos nu ka kre skrese, nos nu kre lenbra. Pa faze album, ken ki é bon ta faze album. Album pa ben ngana algen ku nha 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 no ok e agora kes xupa pilas di Djodje si ben manda mensagem ou si ben flan algun kuza tene mas bomba go ntene mas bomba go ntene mas bomba ntene mas bomba ami é mo Rússia Rússia bu ta ta dal ku bombinha ne ka ta fadiga. Ma bomba atómika N tene guardadu N tene bomba atómika guardadu Bon, kel-li é un informason ki N obi ta fladu Algen txoma-m diretamenti konta-m Inkluzivi Djodje di ruspeta kel organizason di eventu Organizador di eventu ki txoma Lamini Gaju é di Guiné-Bissau Koitadu Boa Vista Boa Vista Boa Vista ka ten Nun organizason ka ten ningen intilijenti ki te ki es ten ki bai da un gaju di Guiné-Bissau pa organiza festival di Boa Vista pamodi ka ten un kauverdianu intilijenti. Nada kontra algen di Guiné-Bissau, mas si festival é na Boa Vista ten ki ser un algen di. Boa Vista pa sta na organizason. Ma Boa Vista tanbe e manxe kore tras di turista, rapaz é so na mar, mo kel txeradu di Alex Évora ki ta sta na Merka tras di karambuxa, rapaz di Boa Vista tanbe é so tras di karambuxa ku tras di loira intilijenti na Boa Vista ka debe ten. Úniku algen intilijenti ki tinha na Boa Vista éra Savi, fidju di Djo Pintu. N briga-mi ku el, N da-l na ku e morde-m dedu. E morde-m dedu ti oji N tene dedu mariadu li. Kel-li ki morde-m dedu é Savi Pintu, fidju di Djo Pintu, ex-prizidenti di Kámara di Boa Vista. N da-l uma na ku na Brazil, pamodi nu ta moraba ku minina di Fogu la. Mo ka minina di Fogu, e ba konko na pórta, N mostra-l kamizinha. E fika ku siumis, e vota pa tudu algen bota-m pa rua, pamodi el ki kria mokaba, bu sa ntende? Minina gosi sta na Merka, e ka moka, mi ki moka, e fika ku inveja, kantu es bota-m pa rua, N da-l un manaku. E verdadi é pa fla, mi ka ta konta mintira, mi ten ki fla nhos verdadi, bu sa ntende? Mi ka nada ku LG, mi ka nada ku LG. Mi ka nada ku LG, mi ka nada ku Djodje, mi ka nada ku ninhun des. Boa sorti na ses vida, mas o ki ben informason N ten ki fla. Djodje ten ki ruspeta fans, Djodje ten ki ruspeta organizason di eventu. N sabe ma Djodje ten munti xupa pila na Kabu Verdi, munti xupa pila na Merka, mas nhos xupa pila, kualker kusa nhos manda mensajen. Bu sa ntende? Xupa pilas, kualker kuza nhos manda mensaji, ok? I, i otu kuza, i o ki nhos morri, nhos ta fika apenas ta lenbradu komu Xupa Pila di Djodje, pamodi nen nomi nhos ka ten. Xupa Pilas. N sabe ma ten alguns Xupa Pilas, bu ta ntende? I ka nhos manda mensaji, ka nhos fla nada. Verdadi é pa fla. Djodje di ruspeta Grace Évora, Djodje di ruspeta. i Beto Dias. E fla ma e ka ta bai na mesmu karu ku Beto Dias ku Reci Évora, ma e ka ta bai pa ba muda ses karu. I tanbe Djodje fla ma e ka ta kanta kel orariu ki es da Reci Évora, Djodje fla ma el ki ta kanta kel orariu la. Ago, nhos panha nha live, nhos ba poi na YouTube, nhos ba poi na Dexa-m Sabe, nhos ba poi na Do You Papia Kriolu, nhos ba poi na tudu notísia di Kabu Verdi pa nhos odja kuzê ki nhos artista sen karáter, Djodje Marta, o artista más feiu di Kabu Verdi, el ku Nelson. I otu kuza, pa fla nhos tanbê ma kel parseria Kriol Kings ma ya kaba i Kriol Kings gosi ka sa ta faze eventu más pamodi es ben faze Kriol Kings li na Merka. E show ka da dinheru sima speradu, es ka faze dinheru sima speradu, nton Djodje disidi ben faze se show, Nelson Freitas ben disidi faze se show, tantu ki show di Nelson Freitas sa ta bendeda so agu ka pega, show di Nelson Freitas ningen ka bai, show ka pega, mesmu sabendu ma show era tudu idadi, show ka pega, bu sa ntende? E nton gosi ka ten Kriol Kings mas, gosi kada kenha sa ta faze di sel. Pamodi Djodje dja atxa ma el me ka pode fika ta junta ku Nelson ku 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 Nelson Freitas, pamodi na se kabesa el ta atxa ma el é midjor. Bu sa ntende? Pur isu ki sa ta obi, axu ki obi dinúnsia di robu na meiu di Kriol Kings, purki axu ki un produtor fika-s ku un poku dinheru, nton el sa ta kaba ku kel prujetu la. Ate pamodi aes é ka king di nada, ne? Djodje é ka king di nada, Nelson Freitas kareka feiu é ka king di nada. Mo ki bai king bu ka ten barba bu ka ten kabelu. Bom mi tudu rei ki N konxe ten barba ten kabelu. Tudu filmi, novela, Jizus Kristu, tudu kes gentis di tenpu antigu ki era rei o ten barba o ten kabelu. Nton si bu ka ten barba bu ka ten kabelu abo é ka king, abo é ka rei, abo é ka nada. Ok? I nhos fla Djodje ma el mi ten ki ruspeta Beto Dias, pamodi Beto Dias é lenda di Kabu Verdi, mi ten ki ruspeta i Grace Évora ma es é lenda di Kabu Verdi. Pamodi dja pui na se kabesa ma el ki sa ta manda na Kabu Verdi pamodi tene txeu proteson. Si nhos rapara dja ten mutu tenpu ki e ka sa ta binha festival pamodi e sa ta pidi 40 mil mil dola. Djodje sa ta pidi 40 mil dola pa kanta na festival di Kabu Verdi. Kel-li é abuzu, kel-li é xuxadera pa un país ki nhos ka tene nen elikópteru, ki nhos ka tene nen dinheru, nen vasina koronavírus nhos ka tene, pa nhos fika ta da Djodje 40 mil dóla. 40 mil dóla ô 40 mil kontu? 40 mil dóla. 40 mil dóla pa ba kanta na festival di Kau Verdi. I dipôs, pa nhos ben fika, Seba, ami N ten três fidju, má nha pai di fidju nu ka sta dretu. Bu pode manda-m dinheru pa N ba faze kónpra? Zé Luís, Odja, N panha lizon na pé. Bu pode manda-m dinheru pa N manda nha tiu ba Dakar? Jailson di Saltu, Jailson di Saltu pelu menu inda é ladron. Si ki nhos kre fika na Kabu Verdi. Si ki nhos kre fika na Kabu Verdi. Un país pobri, un país pobri ki nu kria, nen kaza banhu nu ka tinha. N ta koka na nha kintal, N ta panha un bolsa kokô N ta bota la kintal di vizinhu. Gosi nhos kre fika ta da Djodje 40 mil dola pa ba kanta. Juliana ah, Juliana ah, oh Juli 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 Juliana, oh Juli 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 Juliana, Juliana ah, Juliana ah, Juliana ah, Juliana ah, Juli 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 Juliana, Juli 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 Juliana, Juliana ah. Juliana ah mo ki liga li li Música di Cabo Verde go dja bira xuxa di era propi nha genti Ago algen ta ten 2 minuto ta canta Juliana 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 Ta dadu 40 mil dola E dipos sedu pra manhan Sedu pra manhan Povu tudu ku fomi, e ta ben e ta goza ku nhos rostu mo la Son Visenti. Kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, oiaia, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi, kumi bebi. Gentis a ali Son Senti la ku munti prublema, minis tudu, jovens di Son Visenti, 99 pur sentu e txeradu, e drogadu. É só prostituison ki ten na São Vicente. Minis tudu ta moka pa 10 skudu ku pa 20 skudu pamo ka ten kumida. É un país pobri ki txoma Kabu Verdi. É un sidadi pobri ki txoma Mindelu. É un sidadi pobri ki txoma Sal Rei na Boa Vista. E kes festivais di Kabu Verdi sa ta gastadu dinheru dimás. Dimás. Dimas i na dipôs pa bai pa ba di ruspeta lendas di Kabu Verdi moda Nelson moda Grace Évora ku Beto Dias múzika di festival artistas lendas lendas ruspeta Djodje Djodje di 2020 pa li Fã dos hit ki bo lansa. Bus múzika bu sa ta lansa sa ta skesedu. Bo lansa kel múzika ku Neyna, kel múzika la era so putaria. Kel múzika la ka ten un letra nau, é so putaria. Neyna komu el é gosta di putaria, abo bu gosta di putaria, nhos proveta ma koverdianu gosta di putaria. Bu sa ntende? Bu ka tene un letra, bu lansa kel múzika Ave! Ave, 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 ave. Bu sa ntende? I ropa, i artista ki ta bisti mas feiu na Kabu Verdi, Djodje, artista ki ta bisti mas feiu na Kabu Verdi é bo. Tudu klipi ku sa ta bai é ku kamiza nobu, pamo nobu sa ta dau kamiza di grasa. Tudu klipi ku sa ta bai é kamiza di Anderson ki Anderson da ontonti li. Kes otu ropa ku sa ta bisti é feiu. Bu mesti un estilista. Uniku artista ki sa ta kanta ku bo é Ricky Boy pamodi Ricky Boy tanbe fladu sa moradu la Amadora la sa mariadu la Purtugal. Dja troka nomi di Ricky Boy pa Ricky Man. Ricky Man ka sa ta da. Já já el ta bira Oki Man. Di Oki Man fladu dja torna bira pa Ricky Boy. Pamodi ka sa ta da. Uniku artista ki muda nomi torna volta pa se nomi. Aon ku ta muda nomi pa Ricky Man, Ricky Man ka ta da, djo ba Walky Man, di Walky Man djo torna volta pa Ricky Boy. Dja nhos obi? Ma nhos bai, nhos bai, e ta e ta obi músika dretu, es ta obi músika dretu. Sa ntende? Ago, Ulisses, Ulisses, na fin, pulítikus di Kabu Verdi, prizidentis di Kánmara di Kabu Verdi, na fin, nhos ta kumesa matadu. Dia ki populason kumesa ta mata prizidenti di Kánmara, nhos ta para ku kel abuzu li di fika ta panha tudu dinheru di orsamentu di Stadu, nhos ta poi na festival. Enkuantu ki povu sa ta sufri, nhos ta panha. Ariel Lim fla kel kuza li, Abraon Vicente ben manda-m mensajen. Senhor Ministru, Abraon Vicente ben manda-m mensajen. E fla-m ma é ka Ministériu da Kultura ki ta invisti na festival, ma ki sa ta invisti na kes festival li ma é Kámara. Abraon Vicente ben manda-m mensajen, atenson ha! Abraon Vicente ben manda-m mensajen pa e fla-m ma ki invisti na. Festival Baía das Gatas me ka el, me presidente di Kambra di São Vicente. Abrão Vicente faze dretu pa manda mensagem pa esclarece. Pamodi presidentis di Kambra di, di, di Cabo Verde sta na xuxadera. Xuxadera. É kela ki povo kre nou. É kela ki jovens kre. Abo bu ka ta da povu kel ke kre, abo bu ta da povu kel ke meste. Un dia, ami ami N staba na konversa ku Suká, bu sigi sabura. N fla-l, Pamodi bu ka ta pui kel artista la povu ki kre? Suká fla, Abo bu ka ta da povu kel ke kre, bu ta da-l kel ke prisiza. Kel ke prisiza. Povu ka prisiza di Djodje. Djodje ka ta faze nada pa Kabu Verdi. Djodje é ka padrinhu di ninhun instituison di karidadi. Djodje ka ta djuda ningen. Djodje ka ta da ningen, ka ta djuda ningen na sosiedadi di Kabu Verdi. Algun dia nhos odja Djodje ta djuda algen? Algun dia nhos odja Djodje ta djuda algen? Nhos responde-m, Algun dia nhos odja Djodje ta djuda algen? Ta panha un sinhora pa djuda? Nunka nhos ka odja. Nunka nhos ka odja. Nunka. Nton, nhos odja kuzê ki nhos mininu bunitu sta ta faze. Ka sta ta ruspeta ningen. El di, Kel Antuneta Neves li é kenha? Antuneta Neves, xa-m blokiou. Bu ta kumenta na kadera gosi. Kama, N blokiou li. Mo ki N ta blokiou? Mo ki N ta blokia kel Antuneta Neves li? N sa konsigi blokia-l. Faz tenta bedja Porra Faz tenta mo Axa dexa-l pa li Fala di txada ki sta so morti Bo txa São Vicente em paz Boa Ben faladu Fa Txada ki sta so morti Polícia Judiciária, Nu krê sabe tanbê kuzê ki kontise ku Mara. Nu krê sabe kuzê ki kontise ku Mara. Mara é la di nha zóna, di undi ki N kria. N konxe mai di Mara, grávida di Mara. N konxe pai di Mara, N konxe família di Mara. Nton, nhos invistiga i nhos prende asasinu di Mara. Pamodi nos di Txada Santu Antoni nu kre justisa. Ami N ka sabe kenha, ami N ka sta la, mas pulisia di Kabu Verdi nhos invistiga kuze ki kontisi, nhos faze nhos trabadju. Pamodi nhos pulisia di Kabu Verdi nhos ta ganha ben, nhos ta pagadu ben. Nton, nhos sabe dretu kuze ki kontisi, nu kre justisa. Mi N ka sta li ta faze nun akuzason, pamodi mi N ka staba la. I mi N sta ta pidi justisa. Ok? Mi N krê justisa. Abo era pa bu staba ta kanta ku Wise pamodi bu sta fla un verdadi. No, Wise ta kanta ma ben ki mi. Sa ntende? Wise ta kanta ben. Wise boa sorti na se kaminhada. Ami é ka pa N kanta, ami é pa N faze eventu ku pa N faze live. Si ben ki ultimamenti tudu algen kre faze eventu. Anhos é trevidu. Munti di nhos ta odja Seba ta faze eventu, ta odja Seba ta da sold out. Anhos ta pensa ma vida vida di faze eventu ma é fásil ô ki nhos fika ta perde dinheru. Nhos ben fika ta fla, Oh, Seba ka da-m apoiu, N ka tevi apoiu di Seba. Ten munti trabadju na Merka, ten karpinteru, ten pedreru, ten deliver, ten gia kamion, ten intrega jornal. Ten kuida di algen bedju, ten kalseteru, ten monti trabadju ku pode faze na Merka. Ma bu kre ser promoter pamodi bu ta odja seba ta faze eventu. Nhos tudu kre faze eventu. Ô ki nhos perde dinheru go, ô N ka tevi apoiu di seba, N ka tevi apoiu di promoters. Ah, abo nton bu sta bua na mar, bu sta spera pa salva vida ba panha-u. Hello! Pa ka fla nada, pa ka txoma-m pa nha tilifoni, N ka sta. Aí nhos pensa ma ma faze eventu ma é fásil? Nhos pensa ma ma da sold out ma é fásil? Ka fásil nau. Si fosi fásil, tudu kuza, tudu algen ta fazeba. Ok? Atension, Bon, dja N fala tudu ken ki N ten pa fala. Nhos ten un bon noiti. Ka ten más nada di papia. Ki asuntu más ki pa N papia? Nhos kre pa N kumenta sobri algun asuntu? Nhos kumenta li. Nhos fla-m ki asuntu ki nhos kre pa N papia, pa N kumenta sobri kuzê. DJ Pensador sta xatiadu ku mi pamodi N kóre ku el di dos ivéntu, bu sta ntende? E kria ba partisipaba di ivéntu di Neina, N manda kóre ku el. E kria ba subi na palku di Dana, N manda kóre ku el tanbê. I e pensador, e kre parse, e kre fama tanbê. N ta ntende. Pensador, boa sórti. Má enkuantu bu ka poi pas ku mi, N ka krê-u na palku di nhas ivéntus, pamodi bu ta fika, bu tene gana parse, bu sta ntende? Má pa bu parse na nhas ivéntus ka ta da, bu sta ntende? Atension, é di kenha ki nhos kre pa N papia? Múzika di Sulamita? Múzika di Sulamita no. Di Sulamita é xuxadera. Múzika di Sulamita ma di Sulamita é ratxa kadera. Abo di Sulamita é múzika nton? Oi, nha amor, fla-m pamodi ki bu dexa-m mi so, so ta sufri na solidon. Nha amor, volta pa kaza Bu dexa-m li mi so na solidão So ta sufri sen bu amor, sen bu karinhu Mo, kel-li ki é xuxa di el Nho, ten un kuza go El meste matadu dos algen na Kau Verdi Meste matadu Sulamita Pa pa inforka, pa sirbi komu izénplu. Tudu algen krê da partisa na Kabu Verdi. Sulamita pa pega pa nforka y tanbê kel produtor, ken ki faze Sulamita bifi y biti, ki faze-l biti, pa pega pa nforka, pa poi na prasa públika pa inforka Sulamita ku MC Panki, pamodi kuza ki es ten stadu ta faze sobri múzikas di Kabu Verdi. É pa enforka tudu dos, pa enforka, pa poi na prasa públika pa da ku pedra. Inda ti ka Sulamita ta autodomina, ta fla ma el é queen di Kabu Verdi, ma el é rainha di Kabu Verdi. É kapaz di bu ba YouTube, bu poi si rainha di Kabu Verdi, bu atxa Sulamita la. Abo si un turista kre vizita Kau Verdi, é ka ta vizita Kabu Verdi pamodi o ke bai Ke ba pui music di Cabo Verde, ke atxa Sulamita la, ke pui music di Cabo Verde, ke atxa MC Punk la, e ka ta ba nos terra. E ka ta ba nos terra. Minis, si un turista poi Queen di Cabo Verde, odja Sulamita komu Queen y Punk komu rei, es ta pensa ma nos terra, ma nos é índio. Má N sa ta fla kes índiu ki ta vive na Áfrika ku flexa. E anhos ka odja ma Panki ku Sulamita sta na xuxadera? Amílcar Cabral móre na florésta di Giné-Konakri. Nha pai ba tropa, nha avô ba tropa, luta pa indipendênsia. Nha avô toma ku pó, nha pai da tiru, luta pa indipendênsia, ku milísia, ku pidi, pa oji, pa Sulamita ben fla ma el é rainha di Kabu Verdi, pa Panki ben fla ma el é rei di Kabu Verdi. Kel é xuxadera! Pa pega pa mata, pa faze mo na tenpu purtuges, pamodi si nu staba na tenpu purtuges ka izistiba sulamitas, ka izistiba MC Punk, ka izistiba. Tenpu purtuges era bon tenpu. Papa, papa. Undi papá? Papá também já vai com sono também. Papá, tá, hoje eu vai com sono, papá. Hoje eu vai com sono. Deita cima você está lá. É. É que é mentira que você te conta não. Porra. Nós mata Renato Cardoso. Aristides Pereira. Pedro Pires. Lutadores, kombatenti. Nu ten Carlos Vega, pai di dimokrasia. Pa oji nu tene Sulamita ta kanta kizomba. Pa Sulamita sa ta kanta kizomba, nha genti. Oi, nha amor, volta pa kaza Pamodi bu dexa-m so ta sufri, so ta txora Sen bu amor, sen bu karinhu, na solidon Oi, Oi amor, volta pa kaza Sen bu amor, sen bu karinhu Na solidon Bom minis, munti algen sa ta txoma nha.